Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil. Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, Bo ta haña un kupòn, yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Radio escuchanan di Bos di Boneiro. Feliz, feliz atardi. Awe djadumingu. Feliz atardi na bosnan tur, na nos radio escuchanan, nos deportistanan, tambe nos fanaticonan di futbol. Nos ta ahí directamente aki den Stadion Antonio Trinidad pa trece bo otro partido pa loke ta trata Campeonato di Federacion di Futbol Bonoriano cu ta dedica na Alipio Gulu. Un saludo pa Alipio Gulu. Awe ta toca turno na equipo di Vespo cu ta bay toca topa equipo di Vitesse. Vespo un punto riba e tabla di posicion. Vitesse cu nuebe punto riba e tabla di posicion den Cabes, ekipo di Vitesse. Ami ta Renny Winklaar, manera custumber nos tin nos cameramennan, nos tin Sharita Silva piloto, Feliciano piloto aya na studio, pa nos bay trece bo e narracion cu ta bay zona te den bo curason, aki directamente for di Stadion Antonio Trinidad. Vespo awe enfrentando ekipo di Vitesse. Vespo awe ta bai sali ku Albercito Sicilia den gol, Wendrickson Martes den parti defensivo, Richnaldo Saintje, Jamison Santiago, Ruwentley Anthony, nan tin Alexander Piart, Hendrickson Cooks, Jandino Frans, Jandro Steiba, Christopher Isenia i Jamison Piart. Esei ta e oncena ku ta ranka sali pa ekipo di Vespo. Nan tin riba banki Glenson Bernabela, Oswin Luciano, Ashluin Frans, Itisien Coffee, Jurston Trinidad, Alcy Junior Anthony i Dairon Gerard. E Cuerpo tecnico pa ekipo di Vespo ta Félix Gerard como head coach y Danielo Trinidad como e su, su asistente. Pa e partido acaba di cuminsa aki den Stadion Antonio Trinidad entre e dos ekipo Vespo y Vitesse y nos mira minuutnan dies nos a duna bo e alineacion tambe di ekipo di Vitesse tambe ya bo sa. Ki ta bai sosodé? Vitesse ta sali awe ku Gildrick Molina den gol. Nan tin Wing Chun Shuang, Stephen Bot, Nathan Emerenciana, Javier Weyman, Barry Sonnenschein, Joran Knot, Giovanni Yanga. Charbilninito Todey, Nuti Todey, Juratni Marchena y Jojan Martinez Palacio. Esey ta un cena cu a cuminsa pa ekipo di Vitesse. Riba banki nan tin Geomar Alberto, Hamed El Moubachar, Darwin Medina, Zafnat Emerenciana, Jay Wildenboer y Edel Calmes y Jadev Bernabela. Esey ta e e esey ta e suplentenan pa loke ta trata ekipo di Vitesse. Mientras e bala ta sigui drei nos tungando casi un minuut y algo di e Prome tempu partido ta empatá na sero. Awe e head coach di ekipo di Vitesse ta Shadro Wever y e tin asistent komo Gregory Abrahams ta su asistent. Esei ta e oncena di parti di Vitesse y nan cuerpo dirigente y nan suplentenan. Mientras tin un tiro liber cu ta na fabor di ekipo di Vespo, cu nos ta mira tras di e bala akinan, ta e hungador e tiro den man dje portero, esey ta e tiro di e hungador cu ta Alexander Piar, bala rechasá kabesá akinan pa Seintje. E ta reòrdu kabesá pa Nathan di Vitesse. Ora ku nan ta purba sali riba e banda drechi pero e bala kitá akinan e ta sali na banda. Bira sake di banda pa Vitesse, bala bèk den tereno ora ku tin un kòp bali na otro sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. E partido a kaba di kuminsá, nos ta yegando nos promé tres minütnan di wega, empatá na sero. Saludo pa Luti Balentin, presidente di Federacion di Futbol Bonoriano. Campeonato cu ta dedica na Alipio Gulu. Se mira, saque di banda. No, tiro liber cu ta favorece equipo di Vitesse. Tiro liber cu ta favorece equipo di Vitesse. Preparando. Yanga ta tras e bala, preparando pa binge cruze, cruze ta bini área, cabezazo ki ta kinan pa Cooks. Bala ku ta bons kai cerca Jandro Steba, ta luege. Un tiro di distancia ta bin di Win Chun alto na banda. Saque di gol na favor di Vespo. Saque di gol na favor di Vespo, Sencho. E ta saliendo. Riba e banda robes. E bala ta yega meimei den medio campo cerca Cooks. Isando cara wak. E ta laga e bala yega mas patras akinan pa Jandino ku ta bai toka mas dilanti. Ayinan ta e hungador Piar ta cambia e bala akinan pa Anthony. Mas patras. E ta entreg'el e bek. Akinan e bala a wordo perdi. Saliendo bon. Ta e hungador di Joran Knots. E ta drenta, cruza ta bini area, rechazo di parti di defensa domina pa Jandino. Frans su pase ta cay cerca e hungadornan di Vitesse. Ora cu kinan e hungador ta cambia e bala, pero e bala ta resulta den parti defensivo cerca Nathan Emerenciana, cambiando e mas na liña, buscando penetracion. E pase bek pa Nathan. Nathan si sa kara wak, e ta cruza e bala, cabezazo kita akinan, e ta yega cerca Jandino, Jandino ta purba lopa e bala, pero e ta cay cerca e hungador di Vitesse, Jandino bek e bala, saliendo Jandro Steba, e ta kap kita un fo'i su curpa bunita, entregando e bala na Cooks cu ta cambia un pase largo, bunita dilanti, coriendo akinan, ta e hungador Isenia, Isenia ta kita un fo'i su curpa bay cu Papan Sinsen, oportunidad pa Isenia, pero. Arbitro ta pita ke bala sali. Saque di gol. Saque di gol. A favor di equipo di Vitesse, partido ta empatá na cero. Nos ta llegando 5 minuut di e primer tempo. Aki den Stadion Antonio Trinidad, un pase largo dilanti. Knok ta kop, arbitro ta pita ora ku tin un pushamento na favor di equipo di Vespo. Sanchez ta toma e bala den parti defensivo pa Vespo, entregando na Wendrickson, Wewe Martis, hañando Ruwently Anthony ta domina, isando cara buscando compañé. E pase di Anthony ta mucho abri, ta sali na banda, saque di banda. Saque di banda na favor di equipo di. Vitesse, 0 pa Vitesse, 0 pa Vespo aki den Stadion Antonio Trinidad. Bala kabesa aki nan pa Frans, e ta kai serka Jandro Steiba. Cools no por domina. Sanchez ta gana e bala den parti defensivo. E ta cambi'é completamente pa Santiago. Back pa Sanchez, mas patras pa su portero Albercito Sicilia. Albercito hungando e bala ku Wewe. Wewe subiendo ku espacio den su mes teritorio. Esaki ta Martes. Wewe Martes ta bai ku un pase largu dilanti. Bon pa pa Isenia. Papa ta kita bai. Drentando den area portero ta sali Juni. Ta trese salbashon pa ekipo di Vitesse. E pase rechasá ta kai serka Santiago. Santiago ta entregá e bala bèk na Papa Isenia. Riba e banda robes. E parti robes e ta kap kita bin paden kompletamente pero perdiendo e bala akinan. Papa Isenia nan ta tumb'é pero no tin nada. Ora ku e hungador di Vitesse ta toka e bala, su pase no ta kai bon. Ora ku dos hungador ta dal den otro, e arbitro ta pita na fabor dje ekipo di Vespo. Tiro liber pa ekipo di Vespo. Nos tin 7 minuut di e prome tempo empatá na 0. Ekipo di Vespo ta esun ku ta buskando e Shimarukunan. A bin pa piki Shimaruku awe bala krusá den área. Kabesaso kinan di Knot ta kai serka Alexander Piar. Alexander ta tara e pase ta bai laga un tiki largu. E bala kita kinan Martinez. Martinez ta bira mas na banda, e ta haña Javier Weyman ku ta dal e bala dilanti. Anthony ta kòp pero pafó e tereno e ta bira sake di banda a fabor di Vitesse. Weyman mesora, Javier Weyman. Scaleche akinan e hungador Seinen Zon. Sonnenschein ta saka e bala na banda. Sake di banda na fabor. Na favor di ekipo di Vitesse. Bala saca Martinez. Handsbal. Saque di banda na favor di ekipo di Vespo. Wewe de parti central. Entregando e bala na Saintje. Saintje ku su sapato oraño tocando un poco mas dilanti pa Cooks. Cooks ta bai ke pase dilanti kinan poniendo Alexa. Esaki ta Piar na careda. Jamison Piar, pero e rechaso ta bini di Weyman e ta bira tiro di skina na fabor dje ekipo di Vespo. Awe ta e dos Vnan ta hungando kontra otro aki. Vespo den nan prome tres partidonan nan tin un punto. Mientras Vitesse tin tres punto invicto den e campeonato. E bala cruza, bou den area kita bon di cabeza kinan. E ta kai bek. Si ke hungadó Cooks ta dominá. Cooks entregando e bala na Isenia. Meimei dos hungadó Isenia entregando e bala na Frans. Frans ta purba bai pero Martinez ta hinkapia sa kita e bala. Drentando kinan Anthony e bala ta sali na banda. Bala saka rapidamente. Rubentley Anthony tin control dje balon. E ta tokele pa Martes. Martes buscando Cooks ta dominá. Den su mes teritorio ta haña Papa Isenia. Papa Isenia, kamiseta number 55, jinga laga jinga riba su lomba. E ta entrega e bala na Ruwentley Anthony, tokando mas patras pa Wewe. Wewe ta haña Sentje. Sentje ta bira bai riba e banda robes, e parti izquierda. E ta entrega el e kòrtiki nan pa Cooks. Cooks su pase buskando e hungador Santiago ku ta purba na bai, pero e bala kita. E ta sali na banda na fabor di Vespo. Saca di banda. Bala back den terreno. Eta Bons cai cerca Winchungu ta kop. Buscando delante jugador Knot. Knot no ta domina. Kina nos ta mira Piar ta quita bala. Zeta Alexander Chando Piar ta entrega bala na Martes. Martes avanzando den mei mei terreno. Eta E hungador Jamison Piar ku ta bai kambia bala na banda, pero kinan Papi Senia ta keda ku e bala, e ta birando, buskando den su banda e ta haña Cooks. Cooks ta den teritorio di Vitesse, e ta bai krusa un kruse kòrtiku dilanti kabesá pa e hungador Bot. Bala ku ta bin kai serka e hungador Marchena. Akinan su Ratri Marchena, mas dilanti kita pa Cooks atakando Vespo, e bala filtra, pero kita akinan pa Winchun. Kita akinan pa Winchun. Saca di banda pa Vespo. Cero pa Vespo, cero pa Vitesse. Nos ta yegando 11 minuut di prome tempo aki den Stadion Antonio Trinidad. E bos di Boneiro. Ke narashon ku ta sona te den bo kurason. E bala kita aki nan. Saliendo Scaleachi pero Rubentley Anthony ta gana e bala. Cooks ta keda kuné. Nan ta tumba Cooks. Arbitro ta pita na fabor di Cooks. Tiro liber na fabor di ekipo di Vespo ku ta buskando e prome gol. Toke den sirkulo sentral Sencho e ta entreg'el na Chando. Chando buskando Santiago. A bek pa Chando. Mei mei den sirkulo sentral Martes ta risibí. E ta bai na riba e banda robes pa Sencho. Atakando awor Vitesse ta gana e bala saliendo. E hungador Todey e ta perde e bala akinan. E pase mei mei. E hungador Santiago ta entreg'el e. Ora ku Jamison Piar ta gana e bala e ta bai patras pa Ruwentley Anthony ku ta entreg'é mesora na Wewe Martes. Wewe den sirkulo sentral e ta purba trenetra drentando den teritorio di Vitesse e bai ke pase largu dilanti bon pa Piar. Saliendo e portero ta trece salvacion tiro na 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 banda di Jandro Steiba por poco ta sorprende Vitesse. Bon tiro. Bon tiro di Jandro Steiba. Aki na di 12 minuut di wega. Por poco Vespo ta abre score. E bala mei mei tereno, Todey ta domina, e ta kabi riba su pia drecha, ta bai ke pase largu poniendo un jugador na kareda koriendo ku alma i kurpa pero e koredor no ta yega e bala, e bala ta sali na banda. Esei ta Giovanni Yanga ku no por a yega e bala saki di banda pa Vespo. Sake di banda pa Vespo. Sero pa Vespo, sero pa Vitesse. Bala ta bek den tereno. E ta kai serka Isenia. Isenia ta meimei tres hungador e ta perde bala. E bala awor ta serka Vitesse. Nan ta bai den atake ku e hungador Martinez. Auto e hungador Martinez ku ta e top scorer di e kampeonato. E tin seis gol riba su nomber. Sake di banda pa ekipo di Vitesse. Bala bek den tereno. E cabezazo ki ta kinan machando. E drentando kinan Knots. Wewe. Rubentley Anthony. E bala kita kinan pa Sonnen. Schijn. Awor ta Knots. E ta entregele na e hungador Yanga. Akinan. Todey ta purba na bay. Todey. E ta be bala na liña pero kita kinan bon pa Santiago atakando ekipo di Vespo. Santiago su so ke bai. E ta kap e ta warda. E ta bolbe bai riba e banda robes. E ta keda pretende. E ta kap bira bin patras su toke mas patras pa Seincho. Seincho den e parti defensivo. E ta buskando Wewe. E taña Wewe tambe. Wewe tin e bala den su poder. Wewe avansando. Wewe ta bai ke pase riba e banda drechi buskando Shandro Steiba. Shandro. Shandro ta dominá. E tin se kara wak e ta bai krusa largu buskando Isenia. Isenia ta pone bala bon pa Shandro, e hungador Frans pero kita kinan di parti di defensa di Vitesse. Saliendo awor. E bala ta kai serka Santiago. Santiago. Jamison Santiago ta dale den kurpa di hungador di Vitesse, pero e bala ta resulta serka Seintje den parti defensivo di Vespo. Awor ta Wewe. Wewe ta entrega e bala bek na Seintje. Nan ta tokando den nan parti defensivo, ekipo di Vespo. Vespo awor ta Chando Alex. Chando pa Seintje. Seintje tokando pa Cooks. Cooks ta bai ke pase largu dilanti, rechaso ta bin di bot. Bala ku ta resulta serka Martinez. E top scorer di kampeonato ta avansa, e ta kapitan di ekipo di Vitesse. Su pase bon butá pa Knots, e tiro! E portero ta trese salbashon. E ta resulta serka e hungador, no esaki ta Knots. Esaki ta Knots den area grandi! No tin nada, Rowentley Anthony ta rechasa e bala ku ta resulta serka Shando Seiba ku ta pone dilanti bon pa Jamison Piar. Piar, e tin Winchun riba dje. Jamison Piar ta keda ke bala, e ta kapa, e ta warda, e ta purba na bai laga Winchun. E ta logra bai laga Winchun tambe. E krusa, e ta bini. Papi Sene ta domina den area, oportunidat, e ta purba kap, e ta bai tira, e ta bolbe kap, e ta bolbe kap, e ta tarda, e tin e bala den su poder. Jandino Frans, oportunidat, e portero ta traha saka e bala. Ay, ke emocion! Atacando equipo di Vespo. E cruce ta bini pa Jamison Piar. Riba banda derecha ta bute bala bou, pero kinan Weyman ta drenta dale bala den curpa di Jamison. E bala ta sali den linea final de bira saque, saque, saque di gol na favor di equipo di Vitesse. 0 pa Vitesse. Sero pa Vespo, bo ta skuchando Bos di Boneiru, 94.7 narashon ku ta sona te den bo kurason ora ku Ruwentle Anthony ta dominá e bala ku pecho e ta butel'e bou, e ta buskando kompañia, ta kaba bai patras, tokando te patras pa su portero Sicilia ku ta Albercito Cito Sicilia buskando Sentje, Sentje ta dominá ku su pia robes, hinka entregando e bala na Santiago, Santiago mas patras pa Sentje, Sentje, Sentje avansando, kòrtiku pa Santiago. Jamison Santiago bek pa Seintje. Seintje ta dal e bala largu dilanti, kita di kabesa kina e bala ta sali na banda, sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. E pata na sero ora ku nos ta yegando djeshete minuut di wega. Esaki ta Bos di Boneiru 94.7. E narashon ku ta sona ta den bo kurason atraves Di bo pantaya Jandro Seiba pa Papa Isenia den area. Bon butaki nan pa Jameson Pierre de la Guerra pa Jandino ku tiro na banda. Vespo buscando Shimaruku nan. Vespo buscando Shimaruku. Awe nochi. E bala ta resulta akinan cerca e hungador Sorati Marcel ta perde bala cu Anthony cu ta entregele na Jandino. Jandino tin dos hungador riba dje ta dale den curva di Sorati e bala sali na banda sake di banda sake di banda sake di banda. Na favor di ekipo di Vespo cu ta poniendo presion riba ekipo di Vitesse. 18 minuut, bala back den tereno. Ora ku Jamison Piar ta perde bala kinan saliendo. Schijnen Son ta perde bala. Chando ta entrega e bala na Jandino Frans tocando pa Cooks. Cooks avanzando, e ta kap kita bon fo'i su curpa. E ta entrega e bala pero Wing Chun ta einan pa para tur cos. Wing Chun, e bala, Martinez, Martinez ta domina, Martinez cu Anthony, Martinez cu Anthony, arbitro ta pita na fabor di Martinez. Scalacci ta lastra e bala akinan pa Knots. Knots ta entreg'el na Todey. Raskeinen. Juni. Juni su saque cortico Jamison pero Skeinen. Sonnenschein ta saque bala na banda. Sei ta Barry. Sonnenschein. Jandino ta domina, ta dale bala den curpa di Weyman. Weyman ta rechasa. E ta kai den sirkulo sentral ora ku Seinche ta kòp. E ta kòp e kòrtiku pa Cooks. Cooks ta hisa e bala un poko mas dilanti buskando Isenia ku ta laga e bala pasa bai pa Santiago pero kita einan pa Nate Emerenciano. E ta dale den kurpa di e hungador Santiago. Sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Empatá na sero. E rechaso, arbitro ta pita. Ora ku tin un tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. Tiro liber na fabor di ekipo di Vespo ku ta e ekipo ku ta poniendo un tiki preshon leve riba ekipo di Vitesse. E bala tin ku para keto, e arbitro ta indiká. E arbitro prinsipal ta Sepa. Sencho. Hañando Martes. De parti defensivo ku Vespo. Martes. Mei mei pa Cooks den sirkulo sentral. E ta entrega e bala mas dilanti pa Isenia. Isenia ta kita un fo'i su kurpa. Isenia ta kap, e ta bira bira. E ta bolbe entrega e bala mas patras pa Cooks. Cooks cambiando riba e banda derechi. Aki nan ta Ruwentley Anthony ta domina. Ruwentley ta purbando na bai den atake. Ta bai cruza. E cruza di Ruwentley buscando Chando Seiba di cabeza. Bala ta pica sali na banda. Saque di gol. Saque di gol mientras Sandro Steiba ta keda lesioná. Nos hungando 21 minuut. 21 minuut di e prome tempo empatá na cero aki den Stadion Antonio Trinidad. Vitesse kontra Vespo. Saludo na Patrick Mariana, ku sigur sigur a hasi un bon trabou durante di nos ousensia. I tambe na Ryan Marta. Mientras tanto atendiendo ke hungador ku ta Jandro Steiba, el a un sla parse nos trae su kabes ei. Durante di un duel, ora ku el a kòp e bala, dal kontra un hungador defensa di Vitesse i sali un poko lekshoná. Bek riba pia Sandro Steiba pa asina nos por bai haña kontinuashon di e wega i awa kuminsá ta chip aki. Mira, awa sero a kuminsá ta chip aki. El a kuminsá yobe un poko mas duru tambe. E bala, e bala, e bala, e bala, e bala ta den gol! Multipost Toshiba! Nos ta bek den aire durante di ora nos ta ta off. Gol a kai. A to magina bo, tende ta ken a hinka gol. Tende ken a hinka gol. E top scorer di campeonato a score un bunita gol pa ekipo di Vitesse na di 26 minuut di wega. Esei ta e hungador Jojan Martinez Palacio. Na di 28 minuut e ta score e gol. Pa manda Vitesse ariba un pa nada, e ta bira su di shete gol di campeonato. Ate ke bala kiri hunto ku Wewe ku ta saka e bala na banda. E partido ta bai kontinuá, nos ta yegando, nos ta hungando 30 bai buskando 31 minuut aki den Stadion Antonio Trinidad ora ku ta tin un tiki awasero a sali molostia nos un ratu pasá. Nee. Unu pa Vitesse, sero pa Vespo. E bala ta resulta serka Suralti, rechaso ta bini. Ora ku tin un tenementu, e bala ta yega serka Winchun, arbitro ta pita tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. Alexander Chando kambiando e bala, e ta yega serka Santiago, ta domina, mas patras pa Seintje, Seintje Hinkando e bala den buraku pa Chando. Koriendo Chando pero drentando Nathan. Nathan ta rechasá. Dominá pa Seintje. Seintje ta laga el ekinan pa Cooks. Cooks ta hañando Wewe. Wewe ta bira bira riba e banda drechi. El parte derecho saliendo e ku Anthony. Anthony. Anthony pa Frans ku no ta tene bala den tereno ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Bala saká rápidamente kita akinan. E ta dominá pa Sorati Machena den buraku e ta buskando Schijnenson. Cambiando e bala pa Knots. Rechazo ta bin di Seintje. Domina akinan di cabes cu Nathan ta saca e bala na banda. 31 minuut Vitesse tin uno. Vitesse tin uno. Vespo tin zero. Gol di e hungador Martinez cu shete gol riba su nomber. Den campeonato, e bala ta cerca Jamison Piar. E ta yando Chando Seiba. Seiba ta atacando. Seiba ta bai di ataque. E ta yando Papi Sene den área grande. E ta ka bunita e pase ta bini. Tiro di Ruwentley Anthony. Tiro di skina. Tiro di skina pa Vespo buscando e gol di empate. Vespo atacando mandando direccion noord, pero gol ta cay na direccion zuid. Na di 28 minuut, Martinez ta score gol pa Vitesse. Uno pa Vitesse, cero pa Vespo. Tiro di esquina. Tiro di esquina, kla. E jugador Frans ta bay cruza bou den area rechazo. Bala cu ta resulta. Serka Chando, e ta sali na liña final, e ta bira sake di gol na fabor di ekipo di Vitesse. Esaki ta Bos di Boneiru 94.7. E narashon ku ta sona te den bo kurason. Un saludo pa Gina. Saludo tambe pa Karel Domacassé di Multiposto Shiba. Tel pantaya grandi. Nos a pasa mira ku e arma kla na casa ya Gabo. Knos, e ta purba na bai pero inan Chando ta kop. Chando ta keda ke bala. E ta e buskando Shando Seiba. Shando, Shando, ke tu bai ke bala. E ta lag'el awor pa Isene ku ta kambi'é kompletamente riba e banda drechi pa Ruwentley Anthony. Ruwentley ta buta e bala abou. Ruwentley ta loa bunita ta bai laga Surati Machena pero Surati ta bringa e bala e ta keda kuné Surati ta rechasá. Jandino Frans ta dominá. Jandino di Vespo e ta entrega e bala bunita pa Jamison Piar ku ta bai den atake. Scalechi ta saka e bala na banda. Nos tungando edat di hombu 33 minuut. Yegando 34, 1 0 Vitesse dilanti. Prácticamente Vitesse ku 3 punto mas ta yega 12 punto ku prácticamente bo por bisa nan ta nan por nan por sinti nan den calle 6. Tiro di esquina na favor di equipo di Vespo. Ora ku Scalechi, ta parse no Scalechi, si. Scalechi ta na suela. Tiro di esquina mientras nan ta atendiendo cu e hungador Scalechi. Despues di djawe ta djamars tambe tin wega. Djamars wak pa bo yega stadion Antonio Trinidad. Ya razón, bin Stadion Antonio Trinidad bin wa wega. Bispo di Dia di Rey. Bispu di dia di rei, e dia di rei ku nan a kohe hasi el e dia di antriol. Anto antriol ku su bandera. Saludo pa Alipio Gulu. E kruse den área e kabesaso kita di Stephen Bot. Rechaso di Nathan. Sake di banda pa Vespo. Nos ta yegando 36 minüt. Un pa nada ekipo di Vitesse ta dilanti. Gol ka kai na di 28 minüt. Te hungador Martinez Palacio. E top score di campeonato. E top score di campeonato ku 7 gol riba su nomber. E bala ta cerca Wewe Martes den parti central di ekipo di Vespo. E ta entreg'el na Seintje. Seintje ta avanzando, su toke filtra dilanti buscando hungador Piar. Coriendo kinan Stephen Bot ta rechasa e bala. Ta pica sali na banda ta bira sake di banda na favor di ekipo di Vespo ku ta tras 1-0. Sake di banda pa Vespo. Albercito Sicilia ke bala den su poder. Cambiando e bala completamente riba e banda drechi. Aki nan ta haña Ruwentley Anthony. Ruwentley ta bai pase dilanti kinan ku Jandino Frans no por domina. Bala ta bira sake di banda na favor di Vitesse. Scalechi. Largo dilanti buscando su rati machena di taconcito. Bala kita di cabeza kinan pa Chando. Ta bira sake di banda pa Vitesse ku ta gana 1-0. Nos tongando 37 minuut. E bala ta den man di Albercito Sicilia. E portero di Vespo. E ta lastra e bala abou pa Sentje. Sentje. Tocando e bala. Pa Santiago cu su pase largo dilanti buscando Isenia. Isenia ta domina. Pero arbitro ta pita tiro liber. Peligroso. Pa equipo di Vespo. Saludo pa Un saludo pa Elena di parti di Lupo. Camiseta number 55, Jingalinga Jinga. Jingalinga Jinga, Papai Senia ta tras de bala. Barrera di 1, 2, 3, 4, 5, 6 homber. Ate gol, nan ta canta ate gol. Papi Sena ta bini cu tiro, lastra, boa, el portero di bala. Bon busca di Papi Sena, pero el portero atento. Atento. Ta ta bala. Atacando Yanga, di Vitesse. E ta yega cerca Todey. Todey ta dale den curpa di hungador di Vespo. Bala dale duro na parti delicado. Eh. Saca di gol na favor di equipo di Vespo. Perdi 1-0. 39 minuut bay buscando 40. Aki den prome tempo Vitesse dilanti 1-0. Saludo pa Patrick Mariana. Homber incansabel. Pa loke ta trata campeonato di Boneiru. Sinta pa Patrick, bala no por drei. Si no ta pa Patrick, e fanaticonan no por mira bo yegi bala. Saque de gol na favor di equipo di Vespo, perdi 1-0. Mientras Oloshi ta cana yega 40 mas 30. Bala ta cerca Wewe. E ultimo homber. Entregando e bala back na e hungador Saintje. Saintje. Ta bai ke pase largo dilanti buscando Jandro Seiba pero ki tapa bot. Domina kinan pa Jandino Frans. E ta buscando Isenia. Isenia su toke kòrtiku kita akinan pa e hungador e hungador ku ta Berry. Berry ke tu bai ke bala. Su toke pa Martinez. Kita akinan pa Frans. Ora ku Papa Isenia ta bai purba gaña Weyman, pero Weyman a pasa rechasá. Bala ta serka Soratli Machena. Bon pa e hungador ku ta Chando ta gana e bala. Pa Vespo. E ta entrega e bala na Seintje. Seintje, ex hungador di ekipo di Vitesse, ta bai ke pase lastra adilanti pa Jamison ku no por domina. Rechaso ta bin di Bot, otro rechaso ta bin di parti di Cooks, e ta kai serka Win Chun ku ta kambia ku Sorati Marchena riba e parti robes. Saliendo ekipo di Vitesse den atake, Sorati ta kita un fo'i su kurpa, mas dilanti pa Martinez ku ta lag'el pa Todey. Todey ta buscando Yanga, coriendo Yanga riba e banda drecha, atacando Vitesse, Yanga, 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 no por Yanga ke bala, e bala ta sali na banda na favor di ekipo di Vitesse. Sake di banda na favor di ekipo di Vespo. Nos ta gana 42 minuut. Otro saque di banda na favor di equipo di Vespo que ta perdi 1-0. Aquí den Stadion Antonio Trinidad. Santiago. Jameson Santiago sacando de bala. Otro saque banda pa Vespo. Bala back den terreno, rechazo ta bini di Yanga. Otro rechazo. Jameson Piar ta domina, ta bai den akte. E ta purba na kita, nan ta tumbe. Karchi ta bai kai tambe. Karchi ta kai pe hungador Schijnen Son. Berry. Sonnenschijn. Berry Sonnenschijn. Ta karchi el pa ekipo di Vitesse. Prome karchi el di partido. 43 minuut nos ta hungando. 43 minuut. 1 pa Vitesse, 0 pa Vespo. Tras e bala ta Papa Isenia, manera costumbre. Barrera di 1, 2, 3, 4 homem formá. No, 3 homem formá. Pa equipo di Vitesse. Ku ta dilanti, 1-0. Papa Isenia ta bini, cruza den área, rechazo. Akinan di Ekipo di Vitesse, sake di banda pa Vespo. Bala bek den tereno. Aki nan Martinez ta sali di atake. Meimei dos hungador, nan ta derumbe tiro liber. Tiro liber pa ekipo di Vitesse ku ta dilanti 1-0. Esaki ta Bos di Boneiru, 94.7. 44 minuut nos ta yegando. Linchun, cambiando e bala riba e banda drechi pa Nathan. Nathan ta domina, cruzando, drentando den territorio di Vespo. Nan ta derumbe. Tiro liber. Tiro liber. Cobra rapidamente. Barry, cambiando e bala pa Weyman. Weyman, e ta bay cruza. E cruze. Rechazo ta bin de defensa. Martes, ayinan nos ta mira Giovanni ta purba na domina e bala. E bala ta bon sali na banda na favor di Vitesse. Nathan ta domina. E tin ku krusa. E ta bai krusa. E krusa kita di kabes ke ta kai serka Jandino. Pero ta perdele ku Knots. Akinan arbitro ta pita. Tiro liber pa ekipo di Vespo. Pasa el duro dilanti, domina bon pa Papa Isenia. Atacando Vespo, no ta tumba Isenia. Weyman, jugada, jugada. Karchi ta kai pa Weyman. Karchi el pa Weyman. Riba jugada inteligente di Papa Isenia. Jugada inteligente di Papa Isenia ora ke bala bai lagel un tiki. E pia ke mela sinti e pia di wey mani di laga su kupa dal abou numa. El a pone ku wey man hay un karchi riba e hugada aki. Barrera di 1, 2, 3, 4, 5 homber formá pa Vitesse. Oportunidat pa empatá pa Ianan di Papa Isenia ta kayente pa hinka gol. Papa Isenia, shete homber den barrera, un di nan ta drumi plat abou. Tras di barrera. Papa Isenia ta kla. Ku su pia robes a tiro! E arbitro, e portero a para mira e bala pasa na banda. Nos a yega 45 minuut. Nos a yega 45 minuut di prome tempo. Tur cosa den man di Arthur Josepa. E bala cabeza aki nan. E ta resulta cerca Jamison Piar. Atacando Vespo un bia mas. Atacando Vespo. E bala ta bira tiro di esquina. No, saque di gol. Saque di gol. Vitesse dilanti 1-0. Gol a cai na di 28 minuut. Martinez Palacio te esun que score gol. El a score su di 7 gol di campeonato. Ken por a kere? Pero ta asina ta. E bala cabeza. Domina pa Jando Seiba. Mas dilanti pa Papa Isenia. Papa riba su pie robes. E ta entrega el na na jugador Santiago. Ta cruza. Back pa Papa Isenia. Ora cu Jamison no ta comprende jugada di Papa. Saliendo Vitesse den ataque. E pase dilanti kinan pa Martinez Palacio. Autor de gol. Capitan di equipo di Vitesse. Tocando mei mei pa Todey. Todey tin cu laga e bala bay. E ta haña Soratli Marchena. Arbitro ta pita final dje prome 45 minuut. Y nos ta bay un break rapidamente. Y djis aki rato nos ta back aki den Stadion Antonio Trinidad. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. MCB take it to bai 60 aña bo banco amigo Bon alianza den finanzas Hunto nos tei celebra Pa gozo nos tei Mi pueblo bo ta rei. Grandi y chikitu semper a konta ku e servisio ku nos a brinda ku hopi amor. MCB 60 ta pe celebra. Na estudia, kumpra auto, traha kas ku MCB. MCB 60 ta pe celebra. Nos tin bo confianza, sigui conta cu nos. MCB. Cu hopi aprecio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vision di generacion pa generacion. MCB. Rumbo pa futuro, hunto progresando. MCB 60 ta pe celebra. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di wèb i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil. Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, bo ta haña un kupòn. Yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den! Telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato binti 22. Bo ke sinta, bo ke para, bo ke wape Bo ke kana bai, pinta chispa mi por wak-e Adrenalina keda sube anto bra bon por stop me Tapa bo pinalti maneta Mbappe Fo'i tren bai meinta, hak sombreando dal kamisa DJ speed yei adrenalina Puntra Joe bo puntra Zimba Bisti bo sombrero Style kunukero Ban wapa wapa wap'é Ban wapa wapa wap'é Kurpa yen adrenalina Tin ku move no bo sinta yeah Wapa wapa wap'é Ban wapa wapa wap'é Mami wapa wapa Bo baila ta mata No tin kuenti nada Laga nan na banda baba Ora bo buta tur hende ta atento. Sinta den trabayando mi trabou Papa foi mi ta observá Mira kon mi bida progresá Pasando den e kaya di mi soñonan E lugá ku mi a deseá Ku kada tono di mi boka i snar di mi kitara mi por ekspresá Mi ke pasa ningun dia riba e mundu aki Sin hasi loke ku ami por Mi ke pasa ningun dia riba e mundu aki Ta lamentá Oh Den un mundu yená ku maldat mi ke ta bo Mi ke te kos korekto den esnan robes Den un mundu yená ku maldat mi ke ta bo En todo kaso mi ke ser mi mes Ora mi wak den spil i wak di mi ta mira loke wowonan ta mira na mi Niun e no ta perfecto te na ora ke no ta Esei ta si mi ken mi ta No no cansa bo mente ku ki bo no tin Hasi loke bo por i hasié tur ku tin Kere den bo mes i e tempu stipulá lo bin Mi ke pasa ningun dia riba e mundu aki Sin hasi loke ku ami por Mi ke pasa ningun dia riba e mundu aki Ta lamentá Oh, den un mundu yená ku maldat mi ke ta por Mi ke te kos korekto den esnan robes Den un mundu yená ku maldat mi ke ta por En todo kaso mi ke ser mi mes Pa para pa la ba du Pa para pa la ba du Pa para pa la ba du bi du bi du bi du bi du Si bo no sa ta ken bo ta Ken ku ta lo bisa bo Pues djis ser bo mes bo mes Ke pasa ningun dia riba e mundu aki Sin hasi loke ku ami por Mi ke pasa ningun dia riba e mundu aki Ta lamentá Den un mundu yená ku maldat mi ke ta bo Mi ke te kos korekto den esnan robes Den un mundu yená ku maldat mi ke ta bo En todo kaso mi ke ser mi mes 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 Zabao Uh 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 Dat is het. Dat was hem. Ja? En eh, de tegenshot wordt van waar gevuld? Story, esaki ta mi ghetto story. E ta cruel, mi ta worry. Esaki ta mi ghetto story. This is the remix. Story, esaki ta mi ghetto story. E ta cruel, mi ta worry. Esaki ta mi ghetto story. Eh, tata basilá ku mama despues sali na kareda. P'esei fechi ki mi kurason ta pieda. Na skol meneer ta ri mi kar sa ke kon nan ta wega. Bidu i landa kere nunka sèun ta yega. Ya si kofe sla, mama kue mi den kra. Kue verleng snoer nigga nam un paar sla. Bisa mi muchi konje bon aldito bon ke tende. Ma bis'é na mi mi kende bij sla. Yen bia, m'a kibra mas su kurason. Heho! Saludo! Nos ta back aki den Stadion Antonio Trinidad. Saludo pa Melano. Completo, ex portero di Real Rincón, ex portero di Estrellas. Y tambe ex portero di Arriba Peru. Bon. Nos ta ahí. Nos ta kla pa nos bai pa e di dos parti di enkuentro, pero promé ke esei nan ta bai ku un minuut di silensio na memoria di mama di Koki Winklaar. Ok, kos ta kla. Despues di minuut di silensio pa nos baña di dos parti di e partido aki di entre Vitesse y ekipo di Vespo. Vitesse ta dilanti uno sero, gol marká na di 28 minuut den e promé tempu, kual tabata e hungador Johan Martinez Palacio a skor a skor e gol pa ekipo di Vitesse. Bai ariba uno sero y aktualmente Martinez ta e top scorer di kampeonato tambe ku shete gol riba su nomber. Bala ta serka Todey. Mas patras pa Wing Chun. Por poko Wing Chun ta perde bala. Saliendo di nan Weyman ke bala riba e banda robes pa ekipo di Vitesse. Ta kita un fo'i su kurpa. Tin ku laga e bala bai. Mei mei tereno kinan e bala kambia. Ta yega serka Todey. Todey. Todey ta purba na bai. Todey ta entrega e bala bunita kinan pa e hungador ku ta Barry. Barry. Entregando e bala na Giovanni Yanga. Bek pa Barry riba e banda drechi. Nan ta pusha Barry. Arbitro ta pita no, no tin nada. Sake di gol. Sake di gol. E bala ta resulta serka Cooks di Vespo. Ta dale dilanti. Win Chung ta laga e bala sigui pasa pa Weyman ku ta laga e bala kore yega te serka su portero ku ta Guldrick Molina. Nan ta mele Juni. Bala kita pa Weyman. Domina. Purbando na sali na bai ku Soratli. Weyman ta slice. Awor e hunga bala kita kinan pa Jandino. Pa e hungador Piar. Nan ta drenta fuerte riba Nathan. Tiro liber. Tiro liber pa Vespo. Tiro liber. Equipo di Vespo buscando gol empate. Tras e bala ta Chando Piar. Alexander Piar. Barrera di 1, 2, 3, 4, 5 ambos forma. Chando ta klaar. Tiro di Chando! No, no, no pasó nada. Saque di gol pa Vitesse. E saque di gol Wing Chun. Wing Chun Shuang. Te dale bala. Bala kita aki nan bon di cabeza ta resulta cerca Todey atacando equipo di Vitesse pase buta pa Martinez drentando den area grande portero ta sali Martinez ta skop cortico rechazo di Sencho bala cu ta cay cerca Knots Knots sin cu laga e bala bay na liña pa mucho duro pa Soratli Marchena e bala ta sali na banda. Vespo. Martes, largu dilanti. E cabesazo di Jandro Steiba. Poniendo Isenia na careda. Pero kita pa Weymans. Kalechi ta bolbe bay pero e ta kap. Bala ta sali na banda. Sake di banda pa Vespo. Arbitro ta pita. Arbitro ta pita. Arbitro ta pita. Arbitro ta pita. Laga nos mira kico Arthur Josepa ta bay haci cerca su. I nan ta bai pidi karchi kòrá pa un di e. Karchi Corral ta kai pa un di dirigentenan e assistent coach di ekipo di Vitesse. E ta kai na Wala, partido ta continua. Saque di gol pa equipo di Vitesse ku ta gana 1-0. Mientras discusion ta sigui riba e banki di Vitesse aki nan ke arbitonan. E asunto di yama otro moyo yonge. Un asunto di yama otro moyo yonge ku e resulta den karchi kora. Rechazo di Winchun, sa ke bala ta sali na banda? No, ta kai cerca Santiago. No, Anthony. Otro saque di banda. Bala back den tereno. Jameson Piar. Riba banda derecha ta kap, ta warda buscando compañero su toque pa tras aquí na bonita. E bala tin ku bai mas pa tras pa Rowentley Anthony. Mei mei tereno ta haña Cooks. Cooks ta bai toca pa tras. Aki nan ta haña Wewe. Wewe ta biele ku Seintje. Seintje tin ku laga e bala bai. Ora ku e hungador Yanga ta purba kita e bala fe Seintje. E bala kita ta kai serka Todey. Todey ta perde bala. Ora ku Chando ta saka e bala na banda ke ta hañando e hungador Santiago. Atacando Santiago. Jimison Santiago nan ta tumbele tiro liber. Tiro liber. Na favor di Vespo ku ta perdi 1-0. Nos ta gana aki den di dos tempu. Sinkuenta minuut i mei nos ta gando. Di partido unu nada Vitesse. Anthony ta cruza, cabezazo di Winchun, awor kita, domina akinan pa Cooks, e ta entregele pa tras na hungador Martes. Martes tin Senche den su banda, pero e ta opta pa bai cerca Albercito Sicilia. Albercito ta domina, e portero ta domina, ta bai ke pase largo dilanti, buscando Shandro Seiba. Shandro ta drenta, pero Neite ta kop. Akinan e hungador Barry, bon pa Yanga, avanzando Vitesse, Vitesse, Yanga ta cruza alto! Saque di gol. Saque di gol. Na favor di equipo di Vespo. Perdi 1-0. Nos wak pa bota kente un Jamars. Jamars tin wega. Nos wak kente un Jamars. Saludo pa Gina. Semper bai ke informacionnan. Bala ta cerca Berry. Berry, su pase. Cortico, kita. Marte, saliendo Jandro Seiba. Wij manda Slice, kita bala bonita. Entregando na Soratli Marchena. Entregando back. Aqui nan. Jugador. Atacando cruce de manche portero. Jamars, Juventus Young Boys. Weyman ta kita bala. Weyman gana tremendo partido. Arbitro ta pita. Ora dos jugador ta dal den otro. Jugada di fair play. Karchi ta bai kai aki. Karchi ta kai pa Soratli Marchena. Djamars, Juventus Young Boys, Young Boys kontra Juventus. Despues tur hende ta bai selebrá dia di Rei òf nan ta bai selebrá dia di Antriol. Pa djaweps nos bòltu haña otro tremendo partido aki den Stadion Antonio Trinidad. Djamars, Flam, no, djaweps. E Flamingonan te bula. E Flamingonan te bula kontra Real Rincon. Caña un tremendo training na Puerto Rico. Ahí bon par di sección di training bon na Puerto Rico que men anda completo pe campeonato di FFB. E bala cabeza! Bala ta bon sali na banda. Na favor di Vespo. Jemison, Fran. Jemison Piar, tiro liber. Pa Vespo. Tiro liber pa Vespo. Mientras el Loja sigui cana. Nos tin 54 minutos. Bala rechazá. Eta bons, eta bons, llega cerca Webe, eta kop na banda, saque di banda pa Vitesse. Ora ku Vitesse ta prepara un cambio tambe, ku ta bin na lugar di hungador Soratli Marchena. Y na su lugar ta bay drenta e hungador Hamed. Mi ta prefera di no menciona su fam pasobra e nomber ta conta. E ta di e ta bin di banda di Arabirne ahi si. Hamed El Mubachar. Vespo. E cam Vespo. Papa Isenia ta cambia bala largo. Bom pa Jameson Piar atacando equipo di Vespo. Pero e portero ta sali atento na tempo. E portero tin e bala den su gobi. E ta bai pere den terreno di Vespo. Bala ku ta Bons. Bons yega riba kabes di Martinez. Atakando Vitesse pero Cooks ta yega prome. Tin e bala den su control. E tin ku laga e bai. E ta purba na bai. E ta kap, e ta warda. E ta puringando e bala kinan ku Yanga. Bandera bai laira. Tiro liber. Tiro liber na favor di ekipo di Vespo. Vespo tin ku kuminsá piki Shimaruco. Si no, kos ta kuminsá bira chikí pa nan. Bala rechasá. E ta kai serka Isenia. Isenia ta lòp un tiki na banda pa Anthony. Anthony ta buskando Frans. Rechaso ta bini di parti di Soratli Marchena. E bala ta bounce den teritorio di Vespo. Ora ku tin un kabesaso di Martinez einan luchando e bala. Marti Martes ta rechasá. Bala ku ta keda den tereno. Wijman ta purba na kita e bala pero e ta pèrdè e bala kinan ku Chando. E bala krusá bunita e ta yega serka Jamison Piar den buraku pa Chando Seiba atakando Vespo. E tin ku no. Chandro ta pèrdè e bala ku e hungadornan ta tumba e hungador Giovanni Yanga ora ku awor si e kambio ta bai tuma lugá. Ainda ta warda papel. Tiro liber pa equipo di Vitesse. Uno pa Vitesse, cero pa Vespo. E gol ta di Martinez na di 28 minuut di wega. Tremendo gol di Martinez. Jammer ku nos no haña esei grabá na momento ku awasero a bai. Knox ta pèrdè bala, Jameson mes ora pa Papa Isenia atakando Vespa un bia mas. Papa Isenia ta bai den atake! Papa Isenia ta pèrdè bala kinan ku Nathan Emerenciano e ta gana e bala bèk. E bala butá bon kinan pa e hungadó argentino. E ta lag'el kinan pa Cruz ku un tiru altu largu leu. Sake di gol. Vespo tambe ta preparando un cambio aki nan. Nos ta mira eh, Justin Trinidad ta prepara pa drenta. Justin Trinidad. Cabey color di oro blanco. Vitesse que bala riba banda robes. Saque di banda pa Vitesse. Vitesse ku ta gana 1-0. Wardando e dos cambionan. Otro saque di banda. Cambio. Ta bai tuma lugar. Jandro Seiba ta bai bandona e partido pa Vespo, dunando espacio na Justin Plama Trinidad. Justin Trinidad tambe ta ex jugador di equipo di eh, Vitesse. Guardando riba cambio. Otro cambio que ta bay tuma lugar den equipo di Vitesse awor. Awor si, Suratri Marchena ta bay bandona e partido. Y Hamed. El Hamed ta bay drenta Mubaracha. Ta drenta e partido. Y e partido ta continua ora cu ta bay tin un saque di banda na favor di equipo di Vespo. Cu ta perdi 1-0. Vitesse den plan di atake, pero anda perde bala kinan ku Papa Isenia. Papa tin ku laga e bala bai. E ta lastra e bala kinan bunita, koriendo pa Santiago. Santiago, Jamison Santiago, hinkando e bala bunita den buraku. Rechaso ta bini. Ora ku Santiago, Trinidad ta gana e bala. Trinidad ta krusa den area. Cooks ta kop, rechaso di Winchun. Sake di banda pa Vespo. E sake di banda ta pa Vespo. Bala ta bek den tereno. Ora ku Chando ta lanta e bala den laira. Tin un pushamentu pitaso di Arthur Josepa. E arbitro principal ta pita tiro liber na favor di ekipo di Vitesse. Vitesse dilanti 1-0. Gol marká na di 28 minuut pa e goleador di campeonato Martinez. Su di 7 gol. Ken por a kere, pero ta asina ta. E bala, riba e banda robes. Yanga ta domina, ta lag'ele pa e hungador Martinez. E rechaso ta bin sake di banda pa Vitesse. Ku Weyman Scaletti ta bai kobra. E ta bai hasi esaki. E ta sak'el el dilanti. Bala ku ta bounce yega serka Martinez. E ta buta e bala abou. E ta bira bai riba su pie robes. E krusa ta bini area! Ahmed no ta yega na tempu. E bala ki ta aki na ta resulta serka Albercito Sicilia. Albercito ta pere bala rapidamente buskando Trinidad. Trinidad ta buta e bala bunita pa Jamison Piar. Atakando Vespo. Den area grandi Jamison Piar tin ku krusa! Tiro di skina. Tiro di skina pa equipo di Vespo despues di un contragolpe. Mañan, of djamars, Young Boys kontra Juventus. Djarason no tin wega. Djaweps, Flamingo kontra Real, Real kontra Flamingo. Real bon di treina allá na Puerto Rico ta bin enfrentá Flamingo ku ta na tambe ta Ku nuebe punto riba e tabla di posishon. E kabesaso den área grandi, otro kabesaso, e peliger ta e portero ta sali pompa oportunidat, e rechaso di Weyman ta bini bon pa trese salbashon, saliendo den un plan di atake di ekipo di Vitesse. Vitesse, saludo pa Sicilia. Nan ta pidi a e portero di Vitesse drumi abou pasobra el a haña un sla den su kara ei. Aki nan e masahista ta subi na kareda pa bai atende ku su portero. Uno pa Vitesse, sero pa Vespo. Vitesse ke victoria aki ta bai solidamente na prome lugar, 12 punto. Niun hende un kere, pero ta asina ta. Niun hende un pense, pero ta asina ta. Nan ta yega 12 punto si ke victoria aki, si nan logra gana e wega. Despues di hopi aña, un ekipo di Vitesse ta dominando e tabla di posishon. Niun hende no pensa, niun hende no kere, niun no ta tin, nun a antisipá e kos aki. Hungadónan a kuri bai laga bula kura kuri bai otro tim. Vitesse a harma un monster bin pa tur. Awe manera un Justo Trinidad mi ta mira, mira mi ex ekipo den den top ei. Aya banda Saintje tambe ta mira homber, ta mi ex ekipo den top ei. E partido ta bai continua. Jugada di fair play. Jugada di fair play. Bala ta den man di Cecilia. E portero ta entreg'el na Sancho. Sancho ta lope dilanti kinan pa Trinidad ta filtra bala rechasa pa Nathan. Sake di banda. Sake di banda pa Vespo. Mesora e bala saka Jamison ta bounce e bala ta bounce bai lag'e ta kai serka Winchun. Winchun ta kap bunita lora. Winchun ta tarda un poko. E portero ta sali rementa e bala den laira. Aki nan e bala ta bounce den sirkulo sentral. E hungador Berry no no ta kop e bala. Bob tambe ta kop. Oh Data tambe ta kop. Santiago tambe ta kop. Papa Isenia si ta buta e bala abou. Papa ta kap bunita. Tin dos hungador riba dje. Kita akinan pa Martinez. Sake di banda. Bala saka Trinidad. E ta buska e ta buska e hungador Jamison pero pitazo ta bin di arbitro tiro liber. Tiro liber pa ekipo di Vespo. Tras e bala ta Papa Isenia. Un saludo pa Den Grande aya. Pidiendo cambio pa su equipo. E bala de área grande portero! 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 E bala bira tiro di esquina. El a bira tiro di esquina. Na prome instante e portero trata na agarra e bala e no a logra. E bala dal sali na linea di e linea final bira tiro di esquina na favor di equipo di Vespo cu ta buscando e gol di empate. Buscando e gol di empate. Justin Trinidad. E ta kla ku su pia drecha ta krusa den área grandi. Kabesaso ta bin di Knots. Bala ku ta resultá serka e hungador Isenia. Saliendo Vitesse awor ku Martinez. E rechaso di Martinez dominá pa e hungador Berry. Atakando. Rechaso ta bin di Weyman. Bala ta kai serka Martinez autor dje gol. E ta krusa, e krusa ta bon den área. Portero! Portero ta sali. Tiro liber, tiro liber. Tiro liber. Tiro liber pa equipo di Vespo despues que eh, árbitro eh, portero ta queda leccioná. Nan ta bolbe pidi asistencia pa Albercito Sicilia. Mientras Vespo ta prepara otro cambio. Nan ta bai duna espacio na Alcid Junior drenta wak e por empatá e partido. Ketu bai nan ta atendiendo ke un e portero Albercito Sicilia y djamars nos ke acorda bo ku Young Boys. Young Boys ta bai enfrenta Young Boys ta bai enfrenta e ekipo di Juventus. Ekipo di Juventus kontra ekipo di Young Boys esei ta djamas ocho ora aki den stadion Antonio Trinidad y djaweps ta Atletico Flamingo Delegay Ali kontra Real Rincon. E cambio di Vespo a bai entre hungador Jandino Frans Casali y um, Alci Anthony Junior a drenta. Sancho su pase buscando Alci Anthony. Alci Anthony ta kope bala e no ta tene den terreno e ta bira saque di banda na favor di Vitesse ku ta gana 1-0. Minuutnan di wega. 67 minuut di wega nos tongando. E bala kabesa. E ta kai serka Knots. Ki tapa Cooks. Cooks dilanti. Bo. Ta rebente. E kita kinan. Jugador Weyman. Corriendo Weyman. Trinidad yega prome. Trinidad yega ke bala. E ta slice kai. Bala ta sali na banda, saki na banda. Na fabor di Vespo. Vespo perdi 1-0. Jameson, rechazo ta bini di defensa di Vitesse. E ta bira saca di banda pa Vespo. Santiago ta perde bala kinan ku Knosu ta entregele na Berry. Berry ta Sonnenschein. E ta perde bala. Jameson ta dale den kurpa di Weyman sake di banda pa Vespo. Sake di banda pa Vespo. Vitesse tin 3 punto sigurá te na e momentonan aki. Nan ta number 1 riba e tabla di posishon. Cedro Wever ta contento, ta e director tecnico di Vitesse. E cruza ta bini di Vespo den área grande portero. Portero tin e bala den su gobi. Juni Molina tin e bala den su gobi. Ta bai pere duro den tereno di equipo di Vespo. Sencha ta kop. Bala ku ta bounce bai resulta cerca Ruwentley Anthony. E ta bute bala bou. E ta toka kortiku pa Martes. Martes ta sigui avansa. Ku su pia robes dilanti kita kinan pa Nathan. Winchun ta purba na dominá su pase bon pa e hungador Todey. Todey ta entreg'é na Knops. Atakando Martinez e tiro na banda! No pasó nada. Bon oportunidat pa Vitesse amplia nan skor. E bala ta sigui lora riba e yerba artificial na nomber di James Pablo Kroon cerca Santiago ta entregele na Sencho cu ta dale dilanti. Aki Trinidad ta buta bala abou. Saliendo pa Paisena. Bon pase pa Jamison Piar atacando. Vespo Jamison, Jamison, Jamison e tiro. E bala, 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 e bala ta den gol! Multi! Multi! Multi Posto Shiba! Jamison! Ta empata e partido pa ekipo di Vespo! P'asina nan piki nan prome shi Maruku. Awe nochi pa empata e partido den e momentonan aki. E gol a kai na di. Na di 70 minuut e gol a kai. Gol multipost Toshiba. Awor e wega ta bai bira interesante. E wega ta bai bira interesante. Despues ku Vitesse hay un bon oportunidat pa amplia score, a bin un contragolpe ku a bai resulta den e otro un banda di gol. Ku Jamison Piar ta score na di 70 minuut pa asina empata e partido pa ekipo di Vespo. Anto e fanatikonan di Vespo ta kontentu. Nan ta kontentu. Nan ta kontentu. I tur kos ta kla, e partido ta bai kontinuá. Vitesse tin unu, Vespo tambe tin unu. Pa bo ku ta sigui nos via radio Bos di Boneiru 94.7 e narashon ku ta sona te den bo kurason. E bala ta sigui drai riba e yerba artificial aki den Stadion Antonio Trinidad. Ora ku Knops ta rechasa e bala te dilanti buscando Yanga. Bala ta bounce riba kabes di, ta da riba kabes di e hungador Alci Antonio ta sali na banda. Saki di banda pa Vitesse. Barry pa Yanga, back pa Barry. Berry ta purba bai di taconcito pa Yanga. Nan ta tumba Yanga, arbitro no ta pita. Si, claro, awor si ta pita. Tiro liber na favor di ekipo di Vitesse. Uno pa Vitesse, uno pa Vespo. Tiro liber pa equipo di Vitesse. Buscando e di dos gol. Tur cos ta cla. E cruza ta bini de área ban man dje portero. Bala dará back den e parti di terreno di Vitesse atacando Papa. Papa Isenia. Cortico e bala kita pa Nathan. Nathan tin ku laga e bala bai. E taña kinan Weyman. Weyman dilanti pa Hamed. Hamed ta wòrdu tumbá pero e ta bira saki di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Saki di banda pa Vitesse. Uno pa Vitesse, uno pa Vespo. Aki den Stadion Antonio Trinidad e wega bira cayente, interesante. Hamed ta purba na domina. Ora cu tin un pitazo, tiro liber pa ekipo di Vitesse. Tiro liber pa ekipo di Vitesse. Tiro liber pa ekipo di Vitesse. Tras e bala ta Knots. Knots. Knots ta bay cruza den area, drentando y nan di cabeza Yanga. Den man dje portero Cecilia. E ta saca e bala rapidamente. Aki nan hungador ta purba na bai den atake. E ta dale den kurpa di Weyman sake di banda pa Vespo. Esei ta Cedro Wever. Esei ta e narashon di Cedro Wever. E bala cabeza aki nan. Knots a rebente mas dilanti pa Martinez su ta buta e bala abou ku pecho. E ta entreg'el aki nan na Todey. Todey ke tu bai ke bala arbitro ta pita arbitro ta pita arbitro ta pita tiro liber pa ekipo di Vespo. Seintje entregando na Isenia. Isenia ta avansa. Su pase kita aki nan pa Nathan. Entregando na jugador Barry. Barry ta ya Knots. Knots a dale poco dilanti pa Matt na carrera. Seintje corriendo. Seintje rechazando. Domina kinan pa Knox, pero e dominio no tei. Sake di banda pa Vespo. Mesora e bala ta den tereno pa Trinidad. E bala ta riba su lomba. Resulta serka Nathan. E ta gana e bala bek. Trinidad tin ku krusa. E krusa e abou den area. Oportunidat! Por poko arbitro ta be. Tiro liber pa Vitesse ora ku e hungador Jamison Piara drenta pusha Weyman trai su lomba. Empatá na uno. Interesante wega. Winchung buscando a Matt. Santiago ta kop. Bala ta resulta cerca Martinez. Ta bute bala bou. E capitán. E ta buscando un compañé. E ta e hungador Barry. Barry ta cambi'é, buscando Yanga. Bala ta bons cay cerca Anton. E drentando fuerte Martes. Einan, bala saca. E ta cay cerca e hungador cu ta dar rechasa dilanti. Di taconcito. Esey ta Chando. Pero e bala ta resulta cerca e hungador atacando. Hugada bira fuerte. Ora ku Isenia ta dominá den sírkulo sentral, e ta kap, e ta warda. Su pase ta bai pa Cooks. Cooks tin ku laga e bala bai den bashí. E ta poniendo hungador Alcie Junior na kareda ku no ta bai yega e bala. E hungador di Vespo den kaso aki ta Ruwentley Anthony leshoná. Empatá na uno, Vitesse tin uno, Vespo tambe tin uno i e minuutnan di wega 77 nos tungando. Nos ta na minuut 77 ku e partido empatá. 77 empatá na uno. Un punto pa Vitesse, nan ta bai 10 punto. Un punto pa Vespo, nan ta bai 2 punto. Cambio den equipo di Vespo. Cambio a drenta e partido. E hungador Lenson Bernabela na lugar di Ruwentley Anthony. Atacando equipo di Vespo. Bala ta sali na banda. Saque di banda pa Vitesse. Saque di banda. Bala ta back den terreno. Esta resulta cerca Martinez. Martinez. Esta entreguele pa Yanga. Back pa Martinez atacando Vitesse. Martinez ta bay den ataque. Martinez ta purba na baila ke jugador. E tin ku cruza. E cruza ta bini. Tiro di esquina. Tiro di esquina pa equipo di Vitesse. E dos beinan ta batallando con cual mi curpa. Tiro di esquina. E cobra de área grande. Cabezazo quita di jugador. Santiago ta cai cerca Jameson. Jameson Piar ta baila gawey man. Jameson ta dale bala dilanti pa Trinidad. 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 Pero kinan Facilmente Nathan ta gana e bala, e ta dale den curpa di gol, e bala ta bira saque di gol. No, el a bira tiro di skina. Tiro di skina pa Vespo. Tiro di skina, Trinidad ta cruza. Cabezazo di Jameson. Saque di gol. Saque di gol pa equipo di Vitesse, bala saca. Cabezazo di Chano, bala ta resulta seca su ruman. Jamison, ta bute pa Alci Junior, Alci cambiando bala den area, portero ta purba tene bala den terreno. Trinidad ta gana e bala, oportunidad pa Vespo, Chando ta tira riba e lata horizontal. Rustig, Nuni. Papia no, e dos. E dos nan patras, papia ku nan. Cedro Wever, amo. Director técnico di equipo di Vitesse papia spañó, papiamento, holandés, chines, tur ta papia den su equipo. E bala cabeza aki na pa Santiago, cabeza pa Knots. E ta cai cerca e jugador Yanga. Yanga ta lora meimei dos jugador. E ta purba na bai arbitro ta pita tiro liber na favor di equipo di Vitesse. Tiro liber na favor di equipo di Vitesse. Empatá na uno. Hungando 70 y cuanto? 80. 80 minuut y wega nos ta hungando empatá na uno. Bot ta dale bala largo dilanti de área grande buscando Martino. Mata con pecho di Martino. Tiro! E bala! E bala! E bala! E bala, e bala, e bala, e bala, e bala! E bala ta den gol! Multi! Multi! Multi posto Shiba Martinez! Su di ocho gol ta tin ku bai tuma su karchi el trankil serka arbitro. Na di 81 minuut. Martinez ta hace score 2 pa 1 pa equipo di Vitesse. Cartiel pa Martinez tambe. Martinez Palacio, su di 8 gol di campeonato. Bunita gol, dos tremendo gol di Martinez awe nochi. Den prome mitar na di 28 el hacié. Den di dos tempo tambe ta hacié na di 80 minuut. E bala ta sigui drai riba yerba artificial e tega seca meta, meta kop. Kita kinan pa Cooks ora cu tin un pitazo di arbitro. Pushamento di, di, di Trinidad ta bira tiro liber na favor di Vitesse. Dilanti 2 pa 1. Knots ke cruce den área grande un bia mas buscando Martinez portero Cecilia ta sali e bala ta kai riba cerca tiro aki nan e peliger ta ketu bai Ahmed Ahmed ta tira e bala e bala e bala e bala e bala ta den gol multi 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 posto Shiba. Hamed na di 83 minuut. 83 minuut Hamed ta score di 3 gol pa Vitesse. Hace partido 3 pa 1. Ay ay ay. Vitesse di Vespo awe tushi maruku ta hecho. E bala ta bai seguir drei. Riba yerba artificial. Martes ta rechasa adelante. E Papi Senia ta lope, ta kai seca Trinidad. Trinidad ta bai de atake, ta kap kita dos foi su curpa, kita di tres, kita di kuater. Pero ta perde bala, pero Jamison ta ei pa ki yude. Jamison ke bala ketu bai ta entrega bek na Trinidad. Trinidad ta dominan, ta dumbele bou. Arbitro ta bisa no tin nada. Hamed ta kat kita un foi su curva, bai ku bapan si seña ta resulta serka Sentje. Sentje di Vespo ta kambia bala kompletamente. E ta haña hungador ku tin e bala ku ta Alci Junior. Alci entregando e bala na Isenia. Isenia ta laga e bala bai na liña. Akinana ta pa Bernabela. Bek pa Isenia. Isenia ta entrega e bala den buraku kinan pa Alci. Alci ketu bai ku e bala. Alci tiro di skina pa ekipo di Vespo. Tiro di skina, bala ta yega cerca Isenia. E ta cruza alto. E bala ta sali na linea final, bira saque di gol, saque di gol, saque di gol pa equipo di Vitesse cu ta gana 3 pa 1. Saque di gol pa equipo di Vitesse. Ora ku tin un cambio ta bai tuma lugar di equipo di Vitesse. Zafna ta bai drenta na lugar di Scalechi Weyman. Chando ta perde bala kinan ku Knots. Knots entregando e bala kinan na Berry. Bala cambia completamente. Ta resulta se ka meta. Autor de un de gol na ta dale den curva di Santiago. Cooks ta gana e bala pa Vespo. Bringando e bala ku Knots. Cooks ta keda ke bala. Bij mei dos jugador. Bunita. Bai kumba pang siseng. Ora ku nan ta tumba Cooks. Tiro liber na favor di ekipo di Vespo. Bala cruza di Vespo. Ora ku tin un pitazo di arbitro Josepa. Tiro liber na favor di equipo di Vitesse gana 3 pa 1. Tempo, tempo di wega. 86 minuut nos tongando. Bala ta de, de resulta riba cabeza di un do Wayne uh, Martes. Martes, rechazo ta bin di Win Chung. Win Chung. Win Chung ta scope bala pa foi terreno saque di banda pa Vespo. Ora ku tin cambio ta bai tuma lugar de equipo di Vitesse. Ta bai drente partido e jugador Jay Wildenboer. Wildenboer. Ta bai drenta e partido na lugar di Giovanni Yanga. E bala saca. Esta bounce llega cerca el portero Juni Molina. Juni Molina. Tiene bala den su gobi. Esta pisi su jugador na ban rustig. E ta pere bala dilanti. Bala ku ta bons kai serka e hungador Chando. Chando di Vespo ta bai den atake. E ta bai laga un. Nan ta tumbe. Tiro liber pa Vespo. Papicena ta cruza de área grande, portero ta sali, cabezazo! E peliger ta ketu bai ora ku Wildenboer ta rechasá e bala manda dilanti pa ekipo di Vitesse ta bin resulta serka Chando ora ku e keeper ta keda lekshoná den gol. Wega hugada di fair play. Hugada di fair play. E bala cruza den área buscando Isenia. Rechazo di Wing Chun. Bala domina pa Bernabela. Pa Isenia. Na suela ta back riba pia. E bala toca den parti defensivo. Martes cambiando pa Sentje. Sentje avanzando. E ta buscando kinan e hungador Santiago. Pero e bala sali na banda. Saque di banda pa Vitesse cu ta gana 3-1. Saca di banda cu Nathan Emerenciana ta bay saca. Nathan e ta saquele dilanti buscando Martinez. E bala ta cay cerca Sancho. Sancho, aki nana a meta aki ta bunita meimei dos. E ta keda ke bala, e ta bai laga e hungador Cooks. E ta cruza, e ta dale den curpa. E bala ta resulta cerca Martes cu ta entregele na Sancho. Sancho. Pase ta mucho largo, e bala ta logra sali den liña final. E ta bira saque di gol na favor di ekipo di Vitesse ora cu nan ta duna 4 minuut adicional. 4 minuut adicional ta bin riba e horloge di arbitro Josepa. Vitesse 3, Vespo 1. Niun hende no pensa, pero ta asina e ta. Niun hende no por a pensa ora ta tin pushamento kinan. Martinez, tiro liber pa ekipo di Vitesse. Tiro liber pa ekipo di Vitesse. Knots. E ta entregele na Berry, bek pa Knox, buscando Ahmed. Ahmed ta bai den atake riba e banda drechi. Ahmed ta bai cruza. E ta dale den curpa di Santiago. E bala ta bira tiro di skina na favor di ekipo di Vitesse, cu ta gana 3-1. Vitesse 3-1. Cu 3 puntonan ki Vitesse ta bai 12 punto. Ata Martinez ke bala. E ta perdele ku Cooks. Cooks ta buscando Trinidad. Trinidad ke tu bai ke bala. E ta purba na sali for di jugador. Bala sali na banda. Saque di banda na favor di equipo di Vespo. E bala kita kinan. Ora ku tin un pitazo. Bala ku ta pica sali na banda un bia mas. Na favor di equipo di Cabezazo, saque di banda pa Vespo. Vitesse 3, Vespo 1. Algun minuut mas falta. E bala ta cerca Papa Isenia. Papa Isenia entregando e bala. Aki nan na Bernabela, nan ta pusha Bernabela. No, esaki ta Alci Junior. Alci Junior. Perde bala. E bala ki ta akinan pa Wildenboer. E ta kai bek serka Alsi. Alsi. Kinan saliendo Vitesse. Vitesse ta saliendo duro kinan ke hungador. E hungador ku ta Knots. Knots ta entregele na e hungador. Bunita pase. Arbitro ta pita tiro liber. Nathan. Nathan ta purba na bai di atake. Nathan ta Nathan ke bala. Nathan ta bai. Nathan ta sigui bai. Nathan ta sigui bai. Nathan ta sigui kore. Nathan ta keda kore. E ta sigui kore pero arbitro a pita sake di banda. E cabezazo ki nan ta di Barry. Ora ku tin un pitazo, Karchi ta kai pa Karchi Corra ta kai tambe pa e jugador Martinez. Hugada, camina e jugador Martinez ta haya karchi el, su di dos karchi el ta bira kora. Saludo, ko bai? Onta, tur kos ok? E hugada hoy ta karchi? Bo, a mi ta ta di mayo. Yo no ke opinar riba e hugada ke ta di karchi si of no? Ah, ok. Bon, bon. Tiro libre pa equipo di Vespo. Awor Vitesse ku 2 1 2 de minuut aan final. Tur cosa de man de árbitro. Kyo. Josepa. Y Aki nan ta papia ku Depuy, pero nan ke saka Depuy. Depuy ta reklamá, nan ta bisa árbitro ta terminá e partido di futbòl i Vitesse ta bai ku e viktoria. Vitesse ta bai ku e viktoria. Awenochi 3 pa 1 riba ekipo di riba ekipo di Vespo y nos ta bai wak nos biba un conversacion cu e director tecnico di ekipo di Vitesse cu ta Cedro. Nos ta bai un conversacion ke e director tecnico di ekipo di Vitesse cu ta Cedro Wever. Cedro, pabien, ba cu e 3 punto mas. Kuater wega, kuater viktoria, diesdos punto, sólido na promé lugá. Bo tin e top scorer tambe den bo ekipo. Kon bo mes a por ta eksperensiá e momentonan aki pa promé bia komo DT di un ekipo di di senior? Bon nochi, bon nochi na bo televidentenan, bon nochi na bo radio escuchanan tambe di Bos di Boneiru. Mi ta supermente hopi contento, mi no tin palabra pa explica con kiko mi ta sinti awoki, pero nos a bin ta traha hopi duru, foi prome ku campeonato a cuminsa nos ta traha serio, nos ta traha duru, e gainan a kere den un proyecto y esey nos ta bay p'e. I den e kaso aki mi tin ku bisa bo ku awor aki praktikamente boso tin diesdos punto, praktikamente boso por konsiderá boso den e e kaye seis. Esei nos a bin kuné, esei nos a bin pa awenochi pa nos kue nos tres punto, pa nos drenta ku diesdos punto sólido na pa den kaye seis, anto awor nos ta bai traha duru pa nos drenta den kaye kuater, pasobra esei ta e ta nos meta. Vitesse tin hopi aña sin kai den kaye kuater, anto nos a bin. E aña aki nos ta bai traha kai den kaya kuater tambe. Nos ta den kaya seis kaba oki nos ta bai traha duru pa kaya kuater. Antobra den kaya kuater hopi tim tene kuenta. Mensahe pa e fanatikonan di Vitesse? E fanatikonan di Vitesse maske kon tiki nan ta e otronan a yega serka pasobra Vitesse ta dunando un bon partido. E muchanan ta hopi bon disipliná. Nos no ta wòri kiko sosodé nos ta keda tra. Ok danki Cedro Wever. Hopi danki. Esei ta Cedro Wever, ku nos a kombersá kuné awe. E ta DT di ekipo di Vitesse ku a kue nan di nan a kue tres punto mas ku a bai un total di diesdos punto sólido na promé lugá. Práktikamente nan ta den e e kuat e seis ekiponan kaba. Nan ta klasifiká, bo bisa nan a klasifiká pa e parti di kaya seis kaba. I asina aki nan Na despues di hopi aña nos por bisa bo ku e ekipo di Vitesse ta komendá e tabla di posishon awor aki ku 12 punto for di kuater partido. Esaki ta la nos wak ku nos por riba un kombersashon tambe ku hendenan di uh, Yeyo. No, nos no ta en kombersashon ku hendenan di Vespo, pero nos ta bai terminá nos transmishon pa awe kordando bo ku djamars Djamars tin partido di futbòl atrobe kaminda Juventus ta bai topa ekipo di Young Boys. Young Boys kontra Juventus. Wak pa bo ta na Stadion Antonio Trinidad pa bo disfrutá di otro partido di futbòl. Esaki ta bira tur pa nos den nos transmishon. Danki, bon nochi, bon ora di kaminda. Bai poko poko, kidou ku kachó. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. MCB ta y ke tu bai 60 aña bo ban cu ami Cu bon alianza den finanzas Hunto nos ta y celebra Gozo nos tey, mi pueblo bo ta rey Grandi y chikitu semper a konta ku e servisio ku nos a brinda ku hopi amor. MCB 60 ta pa celebra. Na estudia, kumpra outo, traha kas ku MCB. MCB 60 ta pa celebra. Nos tin bo confianza, sigui conta cu nos. MCB. Cu hopi aprecio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vision di generacion pa generacion. MCB. Rumbo pa futuro, hunto progresando. MCB 60 ta pa celebra. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil! Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, Bo ta haña un kupòn, yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Cicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Cicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Cicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Cicilia Motors, no soñ'é, kor'é!